Саламатсыздарман, мен есім Айнур Бимурзаева. Мен Мэрин Хэлс компаниясының веб-золотой менеджерімін. Мен бүгін сіздерге маркетинг планын Мэрин Хэлстың тереңдетіп, соны айтып бергім келіп отыр. Әр сабаққа біз өзінің бөлімімен тереңдетіп түсіндіріп беретін боламын. Әр тақырыпты түсіндіріп беретін боламын. Сонында біздің бүгінгі бірінші сабағымыз ол жалпы Мэрин Хэлс компаниясы бойынша қалай кіру керек, қандай табыстары бар, және қашан ашылған бойынша айтып беретін боламын. Ал кеттік. Мэрин Хэлс Групп компаниясы деп осылай аталады. Бұл морское здоровье деген мағынада білдіріледі. Ашылған 28 март 2019-да. Біздің $1 тең 430 теңгеге, сонда $100 $43 теңге болады. $15 бұл сервисіңіз бор. Компанияға кіру үшін бірақ рет кіреді өзі. Сол уақытта сервисіңіз борды бірақ рет өмірінде төлейді. Ол жаңағы бүкіл жаңағы біздің приложениеміз, иә, Каспи приложение сияқты бізде де приложение бар осы компаниямыздың. Сол сияқты приложениесінде бесплатно, және де осы офис бесплатно, офистің құрал жабдықтарының барлығы сіздер үшін жаңағыдай тегін болады. Вход компанию деген енді кіру, бұл компанияға кіруіміз $100, $200, $400, $600. Сонда кірген кезде бірінші келген кісі $100 кірген болса, $15 қосады $115, $215, $415, $615 болады. Түсінікті, иә? Бонустардың бізде түрлері, 7 түрлі табыс көзі бар. Бірінші бонус ол реферальный бонус 10%, екінші бонус ол бинарный бонус 5-9%-ға дейін. Үшінші пассив, ол зарплата сияқты болып келеді. Төртінші структурный бонус, құрылымдық бонус, чек от чека деп оны басқалар айтады 15-20%-дан. Статусный бонус, ол сыйақы бонустары, авто, көлік, және квартира, коттеджшілер беретін, путешествие беретін, депозит 10%, және быстрый старт деген. Осылай 7 түрлі табыстың көзі бар. Рахмет.